Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir video çekiyorum. Bu videomda herkesin bildiği artık çok popüler olan slime videosu çekeceğim. Hemen başlayalım. İlk olarak malzemeleri sayayım. En sonunda yaptığımı göstereceğim. Malzemeleri saydıktan sonra. Annelerimizin yani bulaşıkları yıkamak için kullandığı sıvı deterjan. Yapıştırıcı, sıvı yapıştırıcı, tutkal değil. Tuz. Şu kadar yeterli. Bu da durun şöyle göstereyim. Görmediniz. Bu da toz. Toz deterjan. Tabak. Karıştırmak için bir çubuk ya da kaşık. Evet. Peçeteyi de unutmayın. Peçete biraz lazım. Bu da benim eski yaptığım. Kapalı yerde tutmanız lazım. İşte bu. İsterseniz sim de katabilirsiniz. Ben katmadım. Ama biraz kötü kokuyor. Neyse. İlk olarak şöyle size biraz yakın göstereyim diyeceğim ama olmaz. Şöyle. Şurada. Şöyle azıcık yapıştırıcı. Böyle ne kadar olmasını istiyorsanız o kadar yapıştırıcı koyuyoruz. Şöyle kenara koyayım. Sonra yapıştırıcı kadar da bunda yani 3-4 fıs falan. Sonra bunları karıştırıyoruz. İyice karıştırıyoruz tabii ki. Fazla karıştıracaksınız. İsteyen renklendirebilir ama benim renklendirmeye şeyim kalmadı yani gerek kalmadı. Çünkü benim sıvı deterjanım olduğu için renkli olduğu için pembe gerek kalmadı. Bunu bayağı karıştırmamız lazım, köpürecek. Evet. Karıştırdıktan sonra bolca, yani bol değil de böyle azıcık tuz ekliyoruz. Sonra neredeyse şöyle elimin bir parmağı şu kadar. Şu kadar dedim. Döküyoruz. Evet. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Evet. Ama daha böyle de olmayacak. Evet, iyice böyle pardon şunu çekmemişim. Şöyle kıvama gelecek. Sonra bol tuz ekleyeceğiz. Sonra bu su gibi olacak. Ama suyun içinde azıcık kalacak. O da slime olacak. İyice karıştırıyoruz. Evet. Oldu. Gördüğünüz gibi. Ama şimdi bunu biz çok tuz koyduğumuz için çok tuz koymanız lazım. Şöyle bir peçetenin üstüne koyun. Hafif suyu emsin o. Şöyle. Bir dakika. Şunları azıcık kenara çekeyim. Şöyle. Şöyle gezdiriyoruz. Böyle. Şöyle. Çok güzel. Ellerinizin de kuru olması lazım oynamanız için. Gördüğünüz bu kadar su çıkıyor. İsteyenler uzaktan ama parfüm sıksınlar kokusunu beğenmediklerse. Çünkü kokusu kötü oluyor. Sıvı toz deterjan koyduğumuz için. Şöyle göstereyim.
Çok güzel oldu. Elimi kurulayım. Evet. El de temizler. Şimdi sanırım olmadı. Bakıyorum. Evet, parçalanıyor azıcık. O zaman bunu tekrar karıştırıyoruz. Şöyle bastırın. Au, yaram yandı. Şimdi diğeriyle birleştireyim, bakalım ne olacak. Yapışmıyorlar. Neyse, ben buraya koyayım. Arkadaşlar, sizin için tekrar da yapıyorum. İstemeyenler izlemeyebilir. Yani görmeyenler, anlamadıysanız tekrar yapıyorum. Yapıştırıcı. Bu sefer az yapacağım ama. Yapıştırıcı koyuyoruz. Yapıştırıcı kadar da sıvı sabun koyuyoruz. Yani sıvı deterjan, pardon. Hem benim için de iyi olur. Bazılardan olur yani. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Ya da evet, istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Az önce karşılaştırdım çünkü. Renginin fazla olmasını istiyorsanız ve renkli bir tane şeye sahipseniz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Peçete vardı şurada, havlu. Oraya, elimi çarptım. Kullanırım. İyice karıştırıyoruz. Tuz. Tuz ekliyoruz. Bir parmak kadar toz deterjan. Dondurmaya hiç gerek yok. Ama isterseniz dondurabilirsiniz. Onu da serbest. Sonra birazcık daha tuz ekledim. Gördüğünüz gibi. Birazcık ekliyorum. Çok eklemeyin. Sulanır. Gördüğünüz gibi. Sonra bunu şöyle şu tabağa kuruluyoruz. Yine karıştırıyoruz. Evet. Sonra kuruluyoruz ve tamam. Çok güzel oldu. Hop hop. Elime yapışmıyor. Tertemiz ellerim var. Oldu. Gördüğünüz gibi. Malzeme oldu. Muhteşem. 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 Evet. Şimdi 10 dakikamızı ekliyoruz. Kapta koymayı unutmayın. Yoksa kurur. İğrenç kokuyor. Birazcık daha farklı koymam gerekecek.
arkadaşlar bir önerim var şarkı olarak. May adlı şarkıyı bilmeyenler dinlesin. Muazzam bir şarkı. Çok güzel. Gerçekten dinleyin. Bunu bana arkadaşım da söyledi. May dinlesinler, söyle onlara falan dedi videomda. Evet, dinleyin. Çok güzel bir muazzam bir şarkı. Evet arkadaşlar. Bu videomun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Siz de yapmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.